Saudara-saudaraku, sebangsa dan setanah air, dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78, dengan bangga SMP Negeri 1 Bagor mempersembahkan sebuah pawai budaya dengan tema Dengan Semangat Kemerdekaan Kita Tumbuhkan Pelajar Pancasila yang Unggul dan Berkarakter. Diawali dengan cucuk lampah yang berjalan dengan lemah gemulai, diikuti dengan putri jelita yang membawa logo Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia ke-78. Barisan Karnaval SMP Negeri 1 Bagor siap menyuguhkan berbagai potensi dan prestasi sebagai bukti eksistensi diri. Pasukan pengibar bendera merah putih SMP Negeri 1 Bagor yang dipimpin oleh seorang panglima yang gagah berani selalu siap membela tanah tumpah darah perjuangan dan pengorbanan para pahlawan telah membuahkan sebuah kemerdekaan. Persatuan dan kesatuan menjadi harga mati untuk sebuah kemerdekaan. Dan inilah kisah para pemuda Indonesia dalam perjuangannya untuk mempersatukan bangsa demi meraih kemerdekaan. Amanat Diponegoro! Kami kutitipkan Nusantara pada kalian. Nusantara yang kebela hingga aku tiada. Nusantara yang kekayaan alamnya melimpah ruah. Nusantara yang rakyatnya kucintai. Maka kutitipkan rakyat Nusantara pada kalian untuk disayangi dan diberi keadilan. Agar sirna penderitaan rakyat di masa aku berjuang. Kutitipkan Nusantara pada kalian. Kami bersumpah. 28 Oktober 1928, Yong Japa, Yong Sumatera Bon, Yong Batak Bon, Yong Islamet Bon, Yong Celebes, Yong Minahasa, Yong Ambon, dan perkumpulan pemuda Indonesia berkumpul menyatukan tekad, bersuara menyatukan ikrar, berteriak ucapan sumpah. Sumpah atas tanah air, atas bangsa, atas bahasa. Sumpah yang terlahir untuk persatuan. Sumpah pemuda. Indonesia terbentuk dari ribuan gugusan pulau, kekayaan alam melimpah ruah, flora dan fauna yang mempesona, dan keanekaragaman budaya menjadi modal utama persatuan Indonesia adalah karya Tuhan yang Maha Kuasa. Semangat Bhinneka Tunggal Ika, semangat pemersatu bangsa. Beginikah pemudaku yang aku banggakan? Apakah ini pemuda Indonesia? Di saat seragam sekolah dengan bangganya dipakai tawuran, di saat kebebasan dalam segala hal menjadi sesuatu yang biasa, di saat warna menjadi pembeda pemecah persatuan, di saat fanatisme sepak bola merupakan jati saya sebagai bangsa, padahal leluhur kita di tahun 1928 begitu gigih berjuang menyatukan sikap, menjunjung NKRI. Kak, berhenti kak, cukup, kalian harus bersatu. Kalian harus ingat sumpah pemuda. Kalian harus ingat perjuangan bangsa Indonesia. Cukup, Kak. Cukup. Cukup. Mahelung! Memalukan! Lihat di sana. Para tokoh-tokoh sumpah pemuda melihat dari kejauhan. Sembari meneteskan air mata. Kita harusnya malu. Kita harusnya bisa meneruskan cita-cita mereka. Ayo satukan sikap, satukan hati, satukan jiwa. Untuk Ibu Pertiwi tercinta, mari berdiri. Kita kobarkan semangat tanah air. Tunjukkan rasa bangga. Letakkan tangan kananmu di dada kiri. Bersama mengucap ikrar sumpah pemuda. Kami,
putra dan putri Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah satu. Mengaku bertumpah darah satu. Tanah air Indonesia. Tanah air Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa yang satu. Mengaku berbangsa yang satu. Bangsa Indonesia. Bangsa Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia. Kami putra dan putri Indonesia menjunjung bahasa persatuan. Menjunjung bahasa persatuan. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Terima kasih. Silakan turunkan kembali tangan kalian. Pemuda Indonesia, berdamailah. Jangan lagi perbedaan menjadi perpecahan. Jangan lagi menyebar kebencian. Jangan ada lagi provokasi-provokasi yang memecah belah persatuan. Sumpah kami, kami bersumpah dari Bratayuda untuk Indonesia bertanah air satu, berbangsa satu, berbangsa satu. Indonesia bersatu. Kemerdekaan telah menjadi milik negeri ini. Tibalah saatnya bagi kita untuk mengisi kemerdekaan. Beragam warisan budaya yang berbineka tunggal ika harus kita lestarikan. Dan saksikanlah persembahan dari SMP Negeri 1 Mbagor, yaitu warisan budaya dari berbagai pulau. Barisan pertama adalah dari Pulau Sumatera dengan tarian yang diiringi lagu daerah dengan judul Sinanggar Ulo. Adalah Pulau Kalimantan dengan tarian
Paris Berantai. Saudara-saudara, kita tampilkan budaya dari Pulau Jawa dengan iringan lagu Perahu Layar.